Good evening, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Frontier Nagaland Territory laga issue opor te itia tinta party mili kena December te kotha kuribole ase koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Nagaland government para memorandum of settlement tu draft kuri kena central government logote punchai dishe. Itia central government para advice kuri kena state government, central government aro ENPO khan laga bitor te second week of December te tu etu laga FNT laga opor te kotha kuribole ase koi kena khobor tu janai ase. Date aro jaga khan tu etu central government para dibo aro etu khan dia piche te central government laga delegation khan tu Nagaland state government laga representative aro Eastern Nagaland People Organization laga representative tai khan logote mili kena kotha kuribo. Aro bishi sal para rukhi kena thaka etu Frontier Nagaland Territory ENPO khan para demand kuri thaka etu tu solve kuribole koshish kuribo koi kena khobor pai ase. Central government para FNT laga opor te interest di kena etu propose kura tu dusra nimite nohoile bi power minister KG Kenye tai para August te tripartite talk kuribo nimite central government logote propose kurishe koi ase aro Eastern Naga People Organization leadership khan logote bi tai etu mil jul kuri kena ahi thaka etu tu positive response ekta ase koi kena khobor janai di ase. Dimapur Municipal Council laga deputy chairperson para loi kena Tajen Ao road te tu pothole khan thaka etu khan tu repairing kam kurishe koi kena khobor janai ase. DMC laga deputy chairperson Imlinaro Izing tai para Ward 9 laga councillor Lanu Tunshi Yadan tai khan loi kena Tajen Ao road NH 29 te rasta bhangi tukra inka thaka khan tu Friday te manu khan ke loi kena etu khan kam kurishe koi ase. Tai khan para etu kam kura tu itia festival season tu ahi jaise aro itia gari khan bishi aha jawa kuribole etu rasta te pothole bhangi tuta thaka khan para bishi dukh pai thaka etu dikhi kena etu khan ke facilitate kuribole etu kam kurishe koi ase. Dimapur te Mini Hornbill Night Bazaar tu December date 1 para shuru kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Dimapur Mini Hornbill Night Bazaar tu December date 1 para loi kena date 10 tak te sham te 4 baji para 9 baji tak hodai E Space te kuribole ase koishe. Etu tu Entrepreneurship Development Center tai khan para khuli ase koi kena khobor tu janai di ase. Night bazaar te activities khan bishi thakibo, juntu te food stalls khan thakibo, games thakibo, aro entrepreneurs aro student khan ke bi encourage kura ase, small project khan ahi kena tai khan tu run kuribole ekta opportunity ase koi ase. Stalls khan khulibo nimite registration kuribole etia tu khuli dishe koi ase, aro etu tu November 26 te last date hobo koi ase. Registration fee tu rupees 5000 hobo koishe ekta stall te, aro etu tu 10 din nimite ase koi ase. Stall laga capacity tu 10 aro 12 tak hi ase koishe, aro etu te pasta tu already book kuri loishe koishe, aro satta nishina khali ase koi ase. Etu nimite interest party khan tu opor te contact number di kena ase, etu te call kuri kena information tu lobo paribo aro stall tu book kuribo paribo koi kena khobor tu janai di ase. Nochina jana manu ekta muri kena thaka dead body tu police khan logote ase koi kena khobor tu janai di ase. Dimapur police khan para information tu di ase, ekta non local manu kun laga sal tu 20 para 25 sal bitor te hobo, tai tu overbridge, flyover aro train station etu osor te ekdum bia condition para paishe koishe. Police khan para tai ke civil hospital te loi jaishe, hoile bi tate treatment kura time te tai tu muri jaishe koi ase. Police khan para investigation kura time te enika jani paishe koi ase, tai tu bishi din para eku kha nokha nimite tai tu murishe, enika postmortem report te enika ulaishe koi ase. Etia postmortem report aro examination sab khatam kuri dia piche te dead body tu morgue te rakhi kena ase. Etu nimite relatives khan kunba manu harai kena thaka enika khobor thakishe koile ahi kena dead body tu claim kuribole koi ase. Etu manu tu jean lagai kena thakishe koishe aro grey T-shirt lagai kena ase aro brown long sleeveless shirt etu bi lagai kena ase koi kena tai la identification nimite di ase koi kena khobor janai di ase. PWD Field Worker Association Wokha unit khan tu notun team tu select kuri loishe koi kena khobor tu janai di ase. PWD Field Worker Association R&B Housing Wokha unit tai khan tu notun members khan tu 2024 para 29 tak nimite select kurishe koi ase. Tai khan laga notun team tu etia President Rensang loi kena head kuribo aro tai logote Nyanthung Muri General Secretary, Yanplumai Finance Secretary tai khan para head kuri kena etu team tu loi jabo ase koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland Pradesh Congress Committee khan para demand kura ase Joint Parliamentary Committee tu Adani laga bribery scandal case laga opor te investigation tu kuribole mang kuri ase. Nagaland Pradesh Congress Committee tai khan para demand kura ase Joint Parliamentary Committee khan tu etia Adani laga bribery case kuntu newspaper te ulai kena thakishe, etu laga opor te jodi Prime Minister Narendra Modi aro BJP government tu etu case te tai khan laga hath nothakishe koile hosa para full investigation tu kuri kena hosa ki ase etu tu bahar te ulabo dibo lage koi ase. Press conference address kura time te Congress Bhavan te Dimapur Chairperson of Communication Department Yangarlo Kongar tai para koishe, Security Exchange Commission tai khan aro US la department khan para elect kura nishina Adani tu 2000 crore case te involve bribery manu ke di kena ase, etu koi thaka laga opor te bhal para chanbin kuri kena hosa para ki boga tu boga ase aro ki kala ase etu tu ulabo lage koi ase. Health Minister Paiwang tu Mon District te CHCs kiman ase etu khan te inspection korishe koi kena khobor janai di ase. Minister of Health and Family Welfare P Paiwang Konyak tai tu itya state wide tour te district khan te jai kena PHC aro district hospital sab visit kura ase. Etu logote November 22 tarik te tai tu jai kena Mon District te Changlasu PHC etu te visit kuri kena inspection tu kuri ase. Tai para ja time te tai logote Commissioner and Secretary of Health and Family Welfare, Principal Director aro dusra official health department para sab tai logote ahi kena tai khan tu visit korishe aro tai khan inspection korishe koi ase. Tai khan para CHC Tobu etu saishe, Aboi bi saishe koi kena khobor di ase. Minister para visit kuri kena sa time te tai tu department laga official khan logote discussion tu korishe aro department khan ke tai para janaishe public khan ke health schemes, Chief Minister Health Insurance Schemes aro Ayushman Bharat kuntu free para public khan ke sa ase, etu khan laga opor te public khan ke jankari bhal para dibi aro etu laga labh tu uthabo dibi koishe. Minister para state wide te inspection kuri thaka first phase tu etu Mon te visit kura etu para khatam kura ase koishe. Tai tu Dimapur, Mokokchung, Longleng aro Tuensang sab visit kuri kena itya Mon te ase aro tai tu 23 November te Mon laga medical college aro Mon District Hospital etu visit kuribole ase koishe aro etu para tai laga last visit hobo koi kena khobor tu janai di ase. Israel para Lebanon laga upor te air strike kura time te aro choita medical workers khan tu muri jaise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu janai ase, Lebanon Health Ministry tai khan para koise Israel khan tu itya Lebanon laga hospital opor te air strike tu kuri dishe aro tai khan laga air strike te hospital authority laga medical staff khan choi jon ke morai dishe koi kena khobor janai ase. 3-4 mohina para Israel para Lebanon laga opor te aro Gaza laga opor te hospitals khan te bi strike kuri kena civilian manu khan bishi murai ase. Etu ekla nohoile bi medical staff khan bi murai di thaka laga opor te concern kuri kena World Health Organization khan para Israel ke condemn kura ase aro jaldi hi Lebanon te aro Gaza te air strike khan tu cease kuribole etu janai ase. Lebanon te tu Israel laga air strike te 226 health workers khan tu murishe koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shesh kuribo, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijor sam apni logote khobor tu ahi ponchi thakibo.